Salve a tutti ragazzi, benvenuti in questa nuova puntata dell'Eboil Battle Yuppie Yeah, stanno con Belze qui in ferie, Singara sta qui per sport E' una tizia rosa, e' una nuda E' una rosa, oh princess Ambedio, la gnocca Oh ma qua sono circondato da femminile oggi, è bello Non è proprio nuda, è tutta in rosa, quindi non si capisce Ah, pensavo fosse in tre contro uno, non va bene così E' nuda, nuda E' nuda, nuda, zozzona E c'ha le scarpe però, vedi E beh, una si sboglia e poi va con le scarpe Ma guarda che c'ha il vestito rosa, non è nuda No, è una veste, è una veste da notte quella No, va a cagare Vabbè, dai Clicca, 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 clicca Ok Eccoci, eccoci, un pollo Un pollo No Aspetta, aspetta, le zampe ce la gialla, no? Sì La pasta col tonno Facciamo questo? Sì, dai, dai Almeno è chiaro Allora, quindi due zampette Doresti fare almeno la terra per terra con l'erba Ah stai, poi le facciamo, adesso facciamo Mangiano la terra Per favore Quanto cazzo sto a distanza? Oddio, sai che devo imparare a fare? Ma è giusto Io devo imparare a fare gli occhietti che non sono mai capace Eh, con le teste, vedi? Sì, sì Devi aprire la stella Gli occhietti carini Devi aprire la stella che clicca sulle teste Voglio fare un po' l'obbellino per una volta Sì, sì, è pure troppo alto Ok Io non sarò capace neanche a fare l'obbellino Ah, che tristezza Adesso dai, un po' di ottimismo Ora, domanda della settimana Facciamo piano Che differenza fa tra un bollo e un gallo? Non lo so Eh, lo sappiamo tutti questa Io c'ho una mia teoria Qual è? Il gallo c'è al coppia? Il gallo lo mangi? No, il pollo c'è l'ha piccolo E il gallo c'è l'ha grosso No, il pollo ce l'ha ritirato Perché praticamente non si è sviluppato Ma questo è un pollo obeso, Morduk Ah no, quella è la coda Fagli un attimo dei pennacchio Ci vuole, no? Il pennacchio Ti ho detto che il pollo ce l'ha il più lungo Ma ho detto che era più corto No, ce l'ha più corto Il pollo Vabbè, alla fine è uguale a una gallina Ci cambia poco Ma se ti fa, ma se ti fa paperino o se ti fa un pollo? Fammi capire Beh, il pollo c'ha la forma della papera più o meno Beh, non proprio Un paper pollo Le penne sono un po' di rete E io ho queste cose a farle, non so, bravo Ah, io no, per niente Che poi qua sotto ci dovrebbe stare un altro pezzo così Che stai a fare, il pipino? No, almeno per fargli la tridimensionalità Vabbè, sembra un bannolone, sinceramente Ho capito C'avrà anche un po' dei pallozzi di tirato Ma sembra una vecchia con problema di sfunzionare alle gambe Ma dai! Povero pollo No, povera vecchia Ah, già su tre minuti io sto ancora a metà corpo, no? Ah, io sto pure io a metà corpo Tutti stanno a metà corpo, non è quello No, io, io, sì, pure io Dai, fate come fanno tutti Spawnate 3.000 galline E qua? Come faccio? In alto devo salire? E qua niente Eh, che cazzo lo so? La wifi a testa Eh, lo sto a far salire Devo far salire il corpo, no? Ma che cazzo ne so io? Devo farlo più grosso, tipo così Una cosa del genere Ah, interessante Giusto? No Come no? Non dovrebbe essere tipo una cosa del genere Regà, vi prego Ditevi che almeno il vostro è più bello Lo spero, lo spero Lo posso dire Vi prego Lo spero Ma che cazzo c'ha sto pollo? Ecco, ecco, ecco Lo sta bene, sta bene Sta bene? Sta bene il pollo Ma scusa, Morduk, ma il pollo non è del tutto bianco? Beh, dipende Stanno pure quelli totalmente bianchi Come le galline totalmente bianchi No, i polli sopra poi C'hanno il colore diverso Non è detto Dipende dalla razza Oddio Oddio, ho già due minuti Che palle Io ancora non gli faccio il culo del pollo Allora Il becco come era? Giallo lo stesso, no? Sì No, no, Morduk No No Non ci siamo Perché? Non sembra un pollo No Che cazzo di problema Sì, è un pollo Sembra un tirannosa Lusrex Con problemi alla schiena Capisci? La parte sotto La faccio più scura Così almeno non da Da che è la bocca Tipo un pollo Vedi Sì È molto un pollo Facci pure la parte sotto Sembra un cannongino Solo qua però Solo qua Interessante Oddio mio Manca troppo poco No Ah Ho capito Tu hai fatto la bocca di Pingu Allora Essendo un pollo Il pollo c'ha pure questo Giallo Che? La griniera? No Non ce l'ha giallo Il pollo ce l'ha rosso Rosso Guarda un po' via che è tardo Ma quella è un gallo Il pollo non ce l'ha proprio Non c'è al coso sotto Il blu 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 Sì che ce l'ha No io non ho fatto ancora la faccia Ce l'ho ancora Ancora la testa Ti posso farla Cristina quella piccola? E fagliela Oh mio dio Voi state già lì Sì noi abbiamo finito Cioè lui ha finito Io non faccio un cazzo È vero Bravo Ma che è? Ma Cristina Guarda che figo Madonna Dai è un pollo questo No non è un pollo Che cos'è? Non gli hai fatto neanche le ali Aspetta Fammi fa un po' de De che? Ma le ali ce l'ha? De terra De terra Oddio Io l'ho fatto troppo grande sto pollo Che cazzo di ali hai fatto? Vabbè Bella Un jet Ma che cazzo Aspetta No no Io fossi in tempo e sbrigherei C'è 16 secondi Ah Troppo tardi No non riuscirò mai a farle De qua Uguali No perché è appena sbagliato Oddio mio Dettagli dai No non ho fatto niente Dettagli Dai questo può essere un pollo no? No C'ha la bocca a cannone Intanto è un pollo No non ce l'ho fatto Che è? Un cucino Che cazzo è? È una casa Oddio No tu te prendi È un cucino Oddio Mi piace però Però se pia un pollo Ok No io un pollo Bello Ok Cos'è? Questo è brutto Questo è un super pollo Questo è arte contemporanea Non capite un cazzo Vabbè il mio è un super pollo Lo dico subito Non sono riuscito a finirlo Questo è un pollo divano Che cazzo è un pollo Ma Cos'è? Quello dovrebbe essere un pollo No super pollo Questo è un super pollo Interessante È stato fatto male pure Questo è il mio pollo Però lo stavo L'hai fatto troppo grosso Dai Daglielo ok Giusto perché la conosci Dai Sì ma gli manca mezzo corpo Un po' lo morto Ma che cazzo Che cazzo hai fatto? Sono rastrelli Oddio questo? Questo è carissimo Però mi sembra Che e little Però è in piedi È carino proprio Assomiglia al mio Che è un good Sì anch'io Assomiglia al mio No è un po' più piccolo Sembra che cazzo Questo che è? Questo è il pollo Quello che si suona Ma io metto ok Però dai Questo è finissimo Ma che cazzo Fa troppo ride Date una medaglia A sto tizio Questo è super fun Questo ragazzi È la rappresentazione Di un jet cinese De quelli stealth Che non se notano Perché sono un uccello Perché è giallo Questo? Questo c'ha Questo c'ha Gli occhi bucciosi Non è male È carino Mi piace Un ok io lo bello A tutti escono bene Sti cosi Oddio non gli ho fatto Gli occhi così stavolta No Come gli hai fatto? Oh che bello pure questo Questo è The Morduk Ma dai come vedi che è bello È in tirano sul Rex Con problemi alla schiena Dai no che è il picco Che è mostrato È un gannone Non è Spero che ti hanno dato Super pupo Ok questo è carino Dai no che è Questo gli si deve da Questo è un jet Oddio è carino pure Tutti i polletti Che ci sono in bianco Eh bisogna farli più piccoli Ma è bello che l'ha messi tutti dritti Questo è il mio Perché ci sono i laggi blocchi Ah non sono i laggi blocchi quelli È strugne Non lo so da più leggero Sembra un gufo Ha vinto il mio No ha vinto il mio Non ci credo mai Non ci credo mai Non ce l'ho mai Non ce l'ho mai Non ce l'ho mai Non ce l'ho mai Super pupo Basta Brasigliani Wow Io Torriato settimo Oh la giraffa No che palle No Ma che palle No dai Un altro mostro Ma perché ci metterò una vita Fa Questa Questa è la puntata degli animali È la puntata dell'ozo Questa è nero Donate No Quello è marrone Perché l'argilla è di colore distorto Devi usare la lana Palle sta cosa Allora questi sono i tacchetti perché ce l'ha Comunque Oddio mi devo ricordare che l'argilla faccia pure le corna Stavolta la faccio piccola Tranquilla Queenfer Pensa a Morduk che le corna vengono in mente Come dice la corpo giallo no? La giraffa Si c'è il corpo giallo e le macchie marroni Ok io la farò semplicissima Voglio proprio vedere Tipo quella di Patti Di Patti Te la ricordi su Reader? No non te la ricordi No va bene così Che stai a fa Morduk? Le zampe Quindi fammi capire Mi devo aspettare un'altra gigantesca struttura Di qualche animale con qualche problema alla schiena Possibile Ok Anche perché deve venire pure più alta Dovevo fare il veterinario da grande Ma la smetti di alza ste cazzo le zampe Ho capito è alta la giraffa Ma falla bassa Sarai il primo a aver fatto la giraffa bassa Ah quindi è un lama No senti la mangia le corna È vero È un lama cornuto È un lama corno È un lama corno Scusa Morduk ma Non lo so Io prevedo un qualcosa di quadrato brutto Secondo me è una macchina con le gambe Ma le macchie gliele vuoi fa Aspetta prima facciamo la struttura Ah e poi ti metti a togliele Ok Interessante Per forza se no non ce la famo Ma perché devi rimpi Che te ne frega di quello che rimane dentro Ma la giraffa c'ha le macchie scusate Sì Sì Le macchie arancioni Marancioni Marroncine chiaro Quale È già tre minuti Regà Io non Io ce la faccio Ma perché gli animali Già lo so costruire con i cubi Siete lenti a mettere i cubetti Su Sì lo so E sente il bisogno di chiudersi No non sto a chiudere Sto a chiudere sopra Sto a fare la parte della schiena Così E poi ci mettiamo il collo Vai Facci vedere il collo Vai Dai Scusatemi tanto Un'altra domanda Ma i cubetti Perché io non li trovo mai Interessante Hai provato a cliccare il nome Cioè a scrivere il nome in alto a destra Su cerca Sulla bussola Ehm No non è questione di cercare con la bussola Io Faccio con la stellina Clicco la capocetta Scelgo il quadratino Ma non me li fa Oh adesso me li fa vedere Ok Allora L'altra volta non me li faccio vedere Forse te si era buggato Però Mordog devo dire una cosa È più grossa la testa che il corpo Ah interessante La mia è qualcosa di orribile praticamente Quella di Mordog sembra Praticamente il muso di Denver Non so se conoscete Vi voglio bene Denver Denver Sì Hai gli occhiali e la coda lì in su È bello Ti ho detto che è diventata una cosa Ok fagli gli occhi Quelli bucciosi Se ce la fai È che io non so fa Ehm I standardi Che cazzo stanno Vogliono stagionate Eccolo No non era quello No Sì ma non me lo fa prende Ehm What Lel Finish No me l'ha dato nero Vabbè fa li neri Che cazzo te ne fotte Ma Cosa stai facendo Mordog Stai perdendo Devi far ancora le macchie C'è un minuto No non me l'ha fatto E dai Mordog ha le prese con i standardi È interessante No Così Wow Sembrancare Marrone Marrone Perché non trovo Stagionate il cavolo 40 secondi Eh vabbè Ok Ok Quanto manca Quanto manca 23 secondi Dai che siete nella merda Non so perché Ma a me sta giraffa Mi sembra fatta Con la merda Perché è marrone Ma questo Perché le fai tutte uguali Le macchie No mi fa fare diverse Ma sono uguali Ah una cosa Mordog Scorda di te una cosa Ce l'è anche sul collo Porca zonza Non ho fatto a tempo No Non ho fatto la coda La coda non hai fatto Mordog Ok questo è brutto Ma questo è Bels Ma adesso mi chiedo Quello è il muso o la coda Questa è De Mordog Guarda Non gli ha fatto manco il buco Per cagare Questa è brutta Dio non mi piace Questa è brutta lo stesso Sembra un cane Te ho detto Sembra un cane Col collo lungo Ok forse è la più carina Delle altre Bello Questa è ugualmente brutta Cos'è sto mostro È un alieno Cos'è Non capisco quella bocca rosa E poi la giraffa Non è difficile da fare A meno È perché è troppo grossa Questa non è No è una pixel art Super pupa È una pixel art Non vale E poi non è così bella Non me ne frega niente Google Cioè Ce ne vuole per scrivere Google Mio caro Tark È quella mia Questa è più carina cazzo E gli manca la coda però Ah quella è sulle corna No gli hai fatto le corna Ecco perché sembra un cane No la fatti No lei si Io no Parlavo di morto Che cosa Questa è una scala Ah l'ho capito Era il collo Che andava a mangiare l'alberello Stai a mangiare l'albero No zio come l'ha fatto male Sembra un bruco Era più bello il mio trago Che usciva dalla lana Eh manca la faccia però Manca il muso Dai per favore Un pup Dai L'idea era giusta Ma manca il muso Almeno il mio c'aveva il muso Pure se era un cane Era un muso da cane Ma manca era un muso da un cane Questo Guarda questa Che cosa è Questo Allora questo qui è un coso Come si chiamano quei dinosauri Che mangiavano erba Quelli con il collo lungo Un collo lungo Sì e beh Sono grossi dei corpi E quello fino Troppo grossa Questa che è Con l'oro Questo è andantonico No regà Non capite Questo qui È uno dei quei cosi Per fare i lavori Capisci È un ascensore Come ve lo spiego No sono gli scaudori Che piacciono a Xander Questo Ma io almeno E poi dicevi Che il mio Era un cane Guarda questo Questo non è un cane Cioè boh Beh se Quello che ho detto Era meglio di questi Tramba più bello Questo senza occhi Questo è un raggio L'ho fatta in tempo Questo è carino Questo è caruccia È caruccia Non c'ha il muso È stilizzato Capito Non saprei dirti È caruccia Ma ho fatto le zan L'ho fatta in cam Bello Metti leggenderi No no Non te lo metto Le leggenderi Per no risone Stavolta Ti è What is it Ah era fatta apposta Così tu una villa Non votavi Bastardi No No Te l'ho detto Le leggende Le leggende Riforme Rison Che forza Io sono io da quinta Vabbè ragazzi Il video vi è piaciuto Lasciate a tutti che vi piace Ci vediamo alla prossima Buon battle Ciao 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 Ciao